Di Dato Ali tanyong lom yoh nyan, padub patot nyan jeunamé cuti, teuma neuseuôt Raja Sultan, nyoe lhée boh talam beupeunoh isi. Saboh talam méuh, saboh treuk intan, saboh treuk talam suasa tabri, akan jeunamé ka putôh óh nan, keurija pajan amphon Syah Doli, raja neuseuôt laju óh lheueh nyan. Buleuen Muharram bak 14 hari, putôh ngon haba tanggoh ka meujan, beudôh geuriwang di Dato Ali. Troh u rumoh uroe ka malam, geubuka kalam bak banta saidi, buet nyoe ka teuntée wahé janjongan, nyan lhée boh talam jeunamé cuti. Saboh talam méuh, saboh lom intan, suasa lheueh nyan saboh treuk lagi, di Indra Bungsu neukheun lé yoh nyan, wahé du badan pajan ék tabri. Meubèk tagundah wahé buleuen trang, na bak lôn tuan jeunamé cuti, daleh pih geukheun nyan lhée boh talam, ngon tulông Tuhan 10 ék tabri, ka teutab haba dilée disinan, sampoe lé yoh nyan laju bak janji, geumeukeurija Raja Sultan, geupeungui yoh nyan Nurul Hayati. Geuboh ngon gaca, geukoh ngon andam, meunurot reusam di zaman bahri, deungon alat méuh peunoh bak badan, sawék ngon subang, deungon gleueng gaki, deungon patam dhok, geuboh ngon ceukam. Meutamah garang Nurul Hayati, rupa pih lom gleh putéh ban awan, laksana bintang di langét tinggi. Hingga lé sampoe uroe ka malam, linto ka datang bak Dato Ali. Óh lheueh geupeuék keudeh u dalam, dum seukalian geubri khanduri. Di gob dum geuwoe maséng jiriwang, raja disinan dalam meuligi, teutab keu raja tinggai disinan, ngon putroe intan Nurul Hayati, na padum na treb lawét ngon lawan, mangkat lé yoh nyan ayah putroe ti. Sultan Ajat geuwoe bak Tuhan, neumat keurajeuen lé banta saidi. Huköm pih adé sabe lam aman, mudah makanan makmu han sakri. Dum rakyat nanggroe sabe lam seunang, Indra Bungsu nyan raja nyang ahli. Deungon judoe droe putroe analan, cut nyak meusubang Nurul Hayati, habéh ngon uroe meugantoe malam, hamé lé yoh nyan putroe Johari, geunab ngon buleuen sampoe kandongan, beusalin yoh nyan Nurul Hayati. Lahé si nyak aneuk pih agam lagée buleuen trang di malam hari. Raja ngon putroe dukho hana ban, geuboh deungon nan Budiman Sari. Sabe tieb uroe putroe peutimang, gaséh ngon sayang sabe tieb hari. Jiboh lam ayôn meupanton yoh nyan, si nyak Budiman lôn doda idi, beuri jang rayeuk peumuda seudang, beu-ék tajak prang musoh barang ri, meunjak kukheun-do kudoda idang, seulayang lam blang angén peunari. Rayeuk gata hai ulée balang, tamat keurajeuen geunan toe abi. Meunjak lôn kheun-do linto barô nang, aneuk badan Budiman Sari. Rayeuk gata hai bungöng peukan, tabeuet Quran tapujoe Rabbi. Lôn duek dai di boh até sayang, beurayeuk rijang po bintang pari, beuék meusampoe ulôn peutimang, beutabri seunang kamoe ngon abi. Hingga padum treb lawét ngon lawan, rayeuk lé yoh nyan budiman sari. Umu 7 thon tanglông buleuen trang, geujak jok rijang teumpat meungaji. Akai pih lisek ceureudek han ban, pikeran tajam budiman sari. Hingga ka tamat jibeuet Quran, bak kitab lapan yoh nyan mulai. Ileumèe fikah habéh jeuet jifam, pinah lé yoh nyan kitab Bajuri. Ileumèe tasawuf ka troh jituban, ileumèe bintang pih ka jitukri. Putroe ngon raja suka hana ban, intat makanan sabe tiep hari. Sabe neusaweue po bungöng peukan, nak bèk susahan po bintang pari. Teutap teumpat beuet teungku disinan, gampông halaman hantom keumbali. Gurèe pih gaséh cut gleh budiman, galak hana ban di Teungku Syaikhi. Dak jeuet siuroe sang bèk lé leukang, deungon cut intan budiman sari. Nibak siuroe teungku meukalam, deungoe lôn tuan, e bintang pari. Gata hai aneuk ulôn balek nan, mangat siwazan deungon lakuri. Ulôn hai jinoe Indra Budiman, hai bintang karang nan ulôn rasi. Ulôn tueng beusah keu aneuk badan, lôn peutunangan ngon Laila Cani. Si Laila Cani aneuk lôn tuan, hai banta seudang tueng keu isteri. Jinoe lôn harab hai bungöng peukan, tawoe u dalam hai bintang pari, bah tinggai sideh ngon adek badan. Harab lôn tuan hai bungöng giri, ban neudeungoe Indra Budiman, até di dalam bagoe geukiki. Sabab sam lakoe sideh na kawan, nama di gobnyan Hasan Basri. Umu pih santeut meugaséh han ban, na nyumbek leukang po banta Saidi. Watèe neuingat keudeh u dalam, teungku peugah ban cut Laila Cani. Dak jeuet beujinoe laju geujalan, akan cut intan pih that beurahi. Bah teuduek haba keu banta seudang, jinoe meuriwang keu Teungku Syaikhi. Geuwoe u rumoh laju lé yoh nyan, geujak peugah ban ubak isteri. Wahé judoe lôn Keumala Intan, deungoe lôn kheun ban Intan Johari. Bacut na hajat kasat lôn tuan, aneuk sultan puwoe keumari, nama geuseubot Indra Budiman, jroh that lakuan lagi lom ahli. Sideh di dayah po banta seudang, bak ulôn tuan jijak meungaji. Bandum ileumèe habéh jeuet jifam, akai jih tajam lisek han sakri. Hajat lôn puwoe jinoe u dalam, bah tinggai sajan ngon Laila Cani. Meunan keuh haba teungku meukalam, até pih seunang teungku isteri. Geupeugöt teumpat leugat lé yoh nyan, geuleueng hamparan ngon peumadani, geuleueng ngon kasoe atô ngon tilam, teumpat duek Intan Budiman Sari. Ureuëng di rumoh bah méh moh sinan, meuwoe karangan keu Teungku Syaikhi. Keudeh u dayah geulangkah yoh nyan, geujak tueng rijang po bintang pari.